Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, ketemu lagi sama saya Yodi Herdiana. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba mengulas atau membahas tutorial atau cara-cara si laptop ini meskipun jadul ya. Ini laptopnya Acer Aspir 4930 dengan prosesornya Core 2 Duo T5800. Nah, di sini bawaannya 1 GB DDR2 ya. Kemarin saya sempat pasang RAM ini 1 GB lagi. Nah, dan gimana sih biar cepat? Simpel. Ini solusinya ya. Pakai SSD ya. Nah, SSD yang 2,5 in ini sudah diklon. Normal, pokoknya istilahnya cepat ya, ngebut ya. Meskipun laptopnya jadul ya, kita coba bongkar migrasi dari harddisk ke SSD ya. Mungkin sobat sekalian perlu tahu nih ya, nih dalemannya kalau kita bongkar mudah kalau Acer 4930 ya. Jadi istilahnya meskipun sobat-sobat sekalian punya laptop jadul, jangan berkecil hati. Biar cepet gimana caranya? Wah, mudah sekali. Tinggal beli SSD yang 128 GB cukup, 240 juga cukup ya. Nah, gitu. Tinggal diinstal. Pakai Windows 7 nyaman sobat. Ya, oke. Nah, boleh. Nih kita bongkar. Ini RAM ya. Kita perlu tahu sobat ya. Nih, RAM-nya ada 2 slot sobat. Ini bawaannya 1 GB. Ini udah lama dan ini pasang kemarin 1 GB lagi. Jadi 2 GB ya. Ada 2 slot nih. Pengen 2 GB kali 2 jadi 4 GB. Ini DDR2 gimana sobat? Bisa. Maksimal untuk DDR2 SODIMM itu maksimal paling tinggi 2 GB. Berarti ini ada 2 slot. Pengen 4 GB gimana? Oke, bisa di 2 GB. 2 GB. Jadi beli 2 GB kali 2, 4 GB. Itu bisa sekali, sobat ya. Dan gimana, sobat? Ini sebetulnya si konsumen udah nyaman, cuma pengen kenceng om gimana ya? Tapi ini kalau beli laptop sekarang kan pada mahal nih. Harganya selangit katanya gitu ya. Nah, ini harddisk ya. Harddisk diganti aja sama SSD. Wah, gimana dong? Ini jadi nggak istilahnya jadi mubazir. Waduh, jangan berkecil hati sobat. Ini tinggal beli HDD case ya. Nah, ini tinggal pasang aja, beli yang ginian. Jadi HDD eksternal ya. Nih, pasangin ya HDD eksternal. Ini kesiniin dan harddisk ini SSD ini dipasang. Jadi kesimpulannya untuk RAM maksimalnya 2 GB kali 2, 4 GB soalnya masih DDR2. Itu nggak masalah sobat, 4 GB kenceng ya untuk kerja, tapi browsing kerjaan. Kalau untuk ngegame laptop ini tidak disarankan sobat, soalnya jadul. Kedua ya mungkin bukan masalah jadulnya sih, sebetulnya untuk game sekarang ya tidak direkomendasikan lah ya. Kalau pengen laptop game beli aja sekelas gaming ya yang harganya lumayan, atau beli PC sekalian. Kalau ini untuk kerja nyaman ya, untuk kantoran, untuk anak sekolahan
ya. Jangan dilihat gengsinya, tapi lihat aja fungsinya. Daripada beli laptop yang mahal-mahal tapi pemakaiannya ceroboh atau dibilang agak-agak, ya kalau bahasa Sundanya mah jabrah, kalau bahasa itunya asal-asalan, nggak dirawat. Nah, wah sama aja sobat ya. Nah gitu sobat. Oke, kita cek ya, kita cek. Pemasangan RAM-nya pun mudah, pemasangan harddisk atau SSD pun mudah sobat ya. Tidak usah mengganti membongkar casing bagian belakang seutuhnya. Kalau zaman sekarang ya, mau bongkar harddisk harus dibongkar semuanya, bongkar baterai harus dibongkar, casing belakang. Yang ini nggak usah sobat ya. Bukan dilihat jadulnya sobat, tapi dilihat fungsinya nih ya. Ini masih worth nih kalau untuk kerja-kerja biasa ya, meskipun jadul. Nah, ini jujur saya sudah install Windows ya tadi malam, tapi ya udah, biar sobat tahu aja. Kok Om ini sudah ada Windowsnya? Memang saya sudah install tadi malam ya. Jadi ini sudah tinggal pakai. Ini masukin ke F2 sobat. Masukin ke F2. Nih, lihat dulu ya. Harddisk model ini pakai DST 128 SSD ya. Prosesornya Intel Core 2 Duo P5800 dengan clock 2 GB ya. Ini SR-Aspir 4930. Nah, ini harddisknya 128 GB ya. Coba lihat pakai SSD. Bisa Anda sobat lihat ya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel ini. Cepat apa lambat? Udah RAM 2 GB, Core 2 Duo 5800, menggunakan Windows 7 dan pakai SSD 128 GB. Belepotan. Cepat kan? Nah, bener kan? Oke. Laptop jadul tak masalah. Yang penting masih normal ya. Oke, cepat. Sip. Gitu aja. Ini sudah terinstall tadi malam saya install. Cuma ini sebagai time tutorial aja. Ternyata pakai SSD gebut ya. Kalau pakai harddisk emang agak lama ya. Oke, sobat boleh buktikan. Salam sehat, salam sukses, salam Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.